Эбе Ирина Алексеевна Диарова, Шубашкарды выдровищем школда, чувашчы гибе литературине врендеген. Паемхи конференции шавдери пызык шайра иртре, шагынбе конференции земвезем тахшанах кирле булна, пірремар бала иртерне, анжақта паемхи конференциян шайы тада пызык, менжендезен үтті регион зенженге врендеген зем келзе житне. Паллахынде шагынбек резолюциязем ежынны, тада шагынбек врендеген зене пір жүре пұштарны, вол паллах чывашчылгене адаландарма майпаре дезе палырдадып. Шыбақ шагынбек конференцизем, шагынбек ысталық сехеджізем иртерни, вол шавдери узыллыда паға ябала. Үтті региондан келіне врендеген зене, вол шавдери пулыжа шагынбек ысталық сехеджізем иртерни, тада вет резолюциянче палыртсағы var жеш, тыван ен культурине врендмелли, вишезеге трен каямар, ыйдас сехетсене, чывашчылге сехеджізене тезе палыртны, вол шавдери лайық пулым. Чынақта шак конференция ергелеген зене, шак саман паузу курса табзымахи каладып, малаллада пірлех пулза, чываш пулза ішлесчі.